Aku menatapnya, ada cinta dan kebahagiaan dalam diriku. Namun, tiba-tiba, sebuah kejadian tak terduga terjadi. Dalam sekejap, dia berbalik. Rahangnya yang kuat mencengkramku. Aku terkejut, tak percaya. Rasa sakit menusuk, dan kegelapan mulai merayap. Dia pasanganku sendiri, memakanku. Dunia berputar. Ini adalah akhir dari perjalananku. Sebuah ironi yang pahit. Setelah melewati metamorfosis yang indah, menjadi simbol kebersihan dan inspirasi bagi kemajuan, aku harus berakhir sebagai santapan pasanganku sendiri. Mungkin ini adalah takdir, bagian dari siklus kehidupan yang kejam, namun alami. Dalam detik-detik terakhirku, aku hanya bisa merasakan angin yang membelai sayapku untuk terakhir kalinya. Dan bayangkan diriku yang dulu, hanya sebutir telur kecil di dasar air. Aku masih ingat, dulu aku hanyalah sebutir telur kecil yang tergeletak di antara rerumputan air. Rasanya aku akan berdiam di sana selamanya, hingga tiba saatnya aku menetas menjadi nimfa. Dunia bawah air adalah duniaku saat itu. Aku bersembunyi di balik bebatuan dan tanaman air, mengamati ikan-ikan kecil dan serangga lain yang berenang melintas. Aku adalah predator yang tangkas, mengasah insting berburu dan gerakanku di setiap hari. Seiring bertambah besarnya tubuhku, aku bisa makan hingga 30-100 ekor nyamuk per hari. Waktu berlalu. Kulitku mulai terasa sempit. Berkali-kali aku harus berganti kulit, tumbuh lebih besar dan lebih kuat. Setiap pergantian kulit adalah sebuah penantian. Sebuah janji akan sesuatu yang lebih besar. Hingga akhirnya, pada suatu pagi yang cerah, aku merangkak keluar dari air. Udara pagi yang terasa asing, namun sekaligus menggigil. Aku menempel pada sebatang rumput, dan di sana, perlahan tapi pasti keajaiban terjadi. Kulit lamaku terbelah, dan dari dalamnya muncul diriku yang baru. Sayap-sayapku yang tipis, transparan, dan berkilauan mulai mengembang, meregang, dan mengering di bawah sinar matahari. Aku merasakan kekuatan yang belum pernah kurasakan sebelumnya. Aku bukan lagi makhluk air yang bersembunyi. Aku adalah capung. Sejak saat itu, langit adalah rumah keduaku. Aku terbang melesat di atas danau dan sungai, menari di antara bunga-bunga. Aku bangga
karena kehadiranku adalah indikasi kebersihan air di sekitarku. Jika aku dan teman-temanku banyak ditemukan, berarti air itu masih murni, belum tercemar. Itulah salah satu tugasku, menjadi penjaga alam. Aku juga mendengar manusia mengagumi cara kami terbang. Mereka menyebutnya aerodinamis. Bentuk sayap kami yang efisien, kemampuan kami manuver dengan kecepatan tinggi, dan akurasi yang luar biasa. Bahkan kemampuan kami untuk terbang mundur, semua itu menjadi inspirasi bagi dunia penerbangan mereka. Para insinyur mempelajari kami, meniru gerakan sayap kami untuk menciptakan pesawat yang lebih stabil dan efisien. Bahkan, drone-drone kecil mereka yang gesit itu terinspirasi dari kami. Capung. Aku bangga bisa memberikan inspirasi sebesar itu bagi peradaban lain. Hari itu, langit biru membentang luas. Aku terbang dengan gagah, memamerkan keindahan sayapku. Sampai suatu ketika, aku bertemu dengannya. Dia adalah capung betina paling cantik yang pernah kulihat. Kami menari di udara, sebuah tarian kawin yang rumit dan memukau. Rasanya seperti tak ada lagi yang penting selain kami berdua. Setelah proses kawin selesai, aku merasa lelah, namun bahagia. Aku menatapnya, ada cinta dan kebahagiaan dalam diriku. Namun, tiba-tiba sebuah kejadian tak terduga terjadi. Dalam sekejap, dia berbalik. Rahangnya yang kuat mencengkramku. Aku terkejut, tak percaya. Rasa sakit menusuk, dan kegelapan mulai merayap. Dia pasanganku sendiri, memakanku. Dunia berputar. Ini adalah akhir dari perjalananku. Sebuah ironi yang pahit. Setelah melewati metamorfosis yang indah, menjadi simbol kebersihan dan inspirasi bagi kemajuan, aku harus berakhir sebagai santapan pasanganku sendiri. Mungkin ini adalah takdir, bagian dari siklus kehidupan yang kejam, namun alami. Dalam detik-detik terakhirku, aku hanya bisa merasakan angin yang membelai sayapku untuk terakhir kalinya. Dan bayangkan diriku yang dulu, hanya sebutir telur kecil di dasar air.